Felly dwi'n mynd i fod yn siarad bore yma am hanes penodol o Ioan 4. Mae croeso chi ddilyn yn eich Beibl. Mae'r darlleniad reit hir. Dwi'n rhybuddio chi nawr. Mae'n stori reit hir. Ond digwydd bod dros yr wythnosau diwetha, ni ddim wedi bod yn gwneud cyfres arbennig. Ond digwydd bod, ni wedi bod yn edrych ar Iesu'n cyfarfod a merched gwahanol yn y Testament Newydd. Felly, dyn ni wedi edrych, oedd Mari'n edrych ar merch Jairus, a'r merch ar gweidlyf. Gathon ni trafodaeth rili da yn grŵp cymuned ni ar ôl pregaeth Mari a just cymharu'r ddwy ferch a'r cyd-destun ar y pryd a sut oedd Iesu wedi interactio gyda'r ddwy ohonyn nhw. Oedd e'n fascinating. A wedyn wrth yswetha, wrth gwrs, oedd y Rhys yn edrych ar Mair a Martha a gweddau nhw te, blaenoriaethau nhw ag ati. Ond mae'r Beibl yn llawn o bobl, storïau pobl real. Pobl yn mynd i'r afel a ffydd, beth yw ffydd, credu, amheuaeth, a yn ei hanfod beth yw ei gael perthynas gyda'r Duw byw. Y Duw sy'n teyrnasu heddi. Felly, o'r storïau yma, o'r cofnod sy'n gyda ni o weinidogaeth yr arglwydd Iesu, dyn ni'n edrych ar bywydau'r pobl, ond dyn ni hefyd yn gallu gofyn, be mae hyn yn golygu i fi? Be dwi'n gallu dysgu am yn hunan, am Dduw, pwy ydw i, pwy yw Duw, a mwy o pwysig, pwy ydyn ni yn Nuw? Felly heddiw ni'n edrych ar sgwrs rhwng Iesu a gwraig oedd yn iste wrth ffynon. So yn Gymraeg, mae yna sawl gair gwahanol am merch, gwraig, hogan, menyw. So dwi'n mynd i ddefnyddio merch, achos fi'n meddwl taw hwnna falle yw'r fwyaf cyfarwydd. Achos fi'n dod o De Cymru, menyw dwi'n dweud am oedolyn sy'n merch. Ond fi'n gwybod, yn y gogledd, da ni'n gweud merch. So na i ddefnyddio merch. A mae Iesu'n cael sgwrs real iawn a dwys iawn, really, gyda'r ferch yma. Gallai'r sgwrs yma di digwydd ar y maes heddi yn Gaernarfon. Mae'n rili sgwrs byw real. A mae'n amlwg bod y ferch yma yn byw gyda cywilydd, trauma. Mae'n ofn bod yn agored ac yn onest gyda Iesu. Ond yn ystod y sgwrs, mae Iesu'n datgelu pwy yw e. A dyn ni'n gallu gweld sut un yw Iesu yn y ffordd mae e yn interactio gyda'r ferch yma. Pa fath o Dduw yw e. So bod y sgwrs yn un oesol, gallai fe ddigwydd heddiw rhwng Iesu a rhywun. Mae e hefyd yn zoomio mewn ar amser penodol iawn pam oedd Iesu ar y ddeiar. A mae holl gynllun Dduw o ddechrau'r byd yn cael ei gweithio allan trwy Iesu. So mae'n rhywbeth gallai di digwydd unrhyw bryd, ond da ni'n zoomio mewn a da ni'n gweld y cyd-destun penodol i'r sgwrs yma a lle oedd Iesu arni o ran cyflawni bwriadau Duw. Felly dwi'n mynd i weddio cyn i ni fy mlaen. O Dduw Dad, ni'n diolch bod ti yma gyda ni bore yma. Arglwydd, dyn ni jyst yn gofyn i ti datgelu dy hunan i ni o'r newydd bore yma, fel nes ti datgelu dy hun i'r ferch wrth y ffynon. Arglwydd, wnei di arwain ni trwy dy ysbryd i weld pwy wyt ti o'r newydd, i gael ei adnewyddu yn dy ddŵr bywiol di. So arglwydd, bydd gyda ni bore yma siarad gwirionedd mewn ein calonnau ni a llenwa ni o'r newydd ar ysbryd glân. Yn enw Iesu. Amen. Felly na i ddarllen, so fel o'n i'n sôn, mae'n stori hir, dwi ddim yn mynd i gallu cyfro popeth, mae'n dar mor gyfeithog, ond dwi yn mynd i ddarllen y stori a cymryd mewn 2 rhan a wedyn gorffen gyda y prif bwyntiau dwi eisiau ni ystyried bore yma. Felly, dyn ni'n troi at Ioan 4. Roedd y Phariseiaid wedi dod i wybod fod Iesu yn ennill ac yn bedyddio mwy o ddilynwyr na Ioan fedyddiwr. Mae'r disgyblion oedd yn gwneud y bedyddio mewn gwirionedd dim Iesu. Pan glywodd Iesu am hyn, gadawodd Jwdea a mynd yn ôl i Galilea. Ar y ffordd, roedd rhaid iddo basio trwy Samaria.
Daeth I bentref o'r enw Sychar, yn ymyl y darn tir enwog roedd Jacob wedi roi i'w fab Joseph ers talwm. A dyna lle roedd ffynnon Jacob. Roedd Iesu wedi blino'n lan ac eisteddodd i orffwys wrth y ffynnon. Roedd hi tua chanol dydd. Daeth gwraig yno i godi dŵr. Samariad oedd y wraig, a gofynnodd Iesu iddi, "Ga i ddiod gen ti?" Roedd ei ddisgyblion wedi mynd i'r dre i brynu bwyd. "Iddew wyt ti?" medda'r wraig. "Sut allu di ofyn i mi am ddiod? Dwi'n wraig o Samaria." Y rheswm pam wnaeth hi ymateb fel yna oedd fod Iddewon fel arfer yn gwrthod defnyddio'r un llestri ar Samariaid. Atebodd Iesu, "Taset ti ond yn gwybod beth sydd gan Dduw i'w roi i ti, a phwy ydw i sy'n gofyn i ti am ddiod. Ti fyddai'n gofyn wedyn, a byddwn i'n rhoi dŵr bywiol i ti." "Syr," medda'r wraig, "ble mae'r dŵr bywiol yma sydd gen ti? Does gen ti ddim bwced i godi dŵr ac mae'r pydew yn ddwfn. Wyt ti'n meddwl dy fod ti'n fwy na'n tad ni, Jacob? Jacob roddodd y pydew i ni. Buodd e'n yfed y dŵr yma a'i feibion hefyd a'i anifeiliaid." Atebodd Iesu, "Bydd syched eto ar bawb sy'n yfed y dŵr yma, ond fydd byth dim syched ar y rhai sy'n yfed y dŵr dwi'n ei roi. Yn wir, bydd y dŵr dwi'n ei roi yn troi'n ffynnon o ddŵr y tu mewn iddyn nhw, fel ffrwd yn llifo i fywyd tragwyddol." Meddai'r wraig wrtho, "Syr, rho beth o'r dŵr hwnnw i mi. Fydd dim syched arna i wedyn, a fydd dim rhaid i mi ddal ati i ddod yma i nôl dŵr." Felly mae'r stori yma wedi osod mewn ardal penodol Samaria. A na i ddim yn mewn i'r cyd-destun yn llwyr, ond oedd e ddim yn lle oedd Iddewon yn pasio trwyddo fel arfer. Oedd y Samariad yr Iddewon ddim yn dod mlaen, a oedd actually pasio trwy Samaria yn gallu bod reit beryg, allai'r Samariad ymosod a'r peryrynion Iddewig oedd ar ei ffordd i Jerusalem. Ond mae Iesu a'i ddisgyblion yn mynd trwy Samaria. Mae'n le sych, a ar y pwynt yma yn y dydd, oedd hi yn hynod o boeth. Oedd Iesu di blino. Oedd Iesu'n ddyn fel chi a fi, ac wedi blino ac angen diod. Felly, pwy mae e'n cyfarfod wrth y ffynnon oedd yr ferch yma? Nawr, mae yna lot o bethau yn mynd mlaen fan hyn. Oedd hi'n ferch o Samaria. Oedd yr Iddewon ddim yn siarad really gyda Samariaid. Oedd nhw'n hyd yn oed yn rhannu llestri gyda nhw. Oedd hi hefyd yn fenyw. A oedd Iesu yn ddyn Iddewig. Doedd cael ei weld yn siarad gyda menyw, merch ddim yn rhywbeth derbyniol. A hefyd, beth sy'n ddiddorol iawn yw bod yr ferch yma wrth y ffynnon ganol dydd. Nawr, fel arfer, byddech chi'n mynd i ôl dŵr, gwaith trwm, blinedig, byddech chi'n mynd peth cyntaf yn y bore, pam oedd yr falle haul ddim o'r gryf, a falle bydde lot bobl yn gwneud hyn yr un pryd, yn gwneud e gyda'i gilydd. Ond mae'r ferch yma yn mynd ar ei pen ei hun, ganol dydd, pan oedd hi'n gwybod fydde yna ddim lot o bobl o gwmpas. Pam oedd hi'n gwneud hyn? Wel, yr awgrym yw bod hi eisiau osgoi pobl eraill. Bod hi falle ddim yn cael ei derbyn falle gan cymdeithas o'i chwmpas. Oedd hi ddim eisiau bod gyda'r menwod y merched eraill yn ôl y dŵr yn y bore. A sa'n gwybod fel fi, chi wedi bod falle eisiau mynd i siopa rhywbryd, ond eisiau mynd ar adeg tawel. Wel, Tesco 24 hour yw yr ateb. Dych chi'n gallu mynd ganol nos, osgoi pobl, a wedyn, dim bod fi wedi gwneud yn aml iawn, ond dyma yn, os dych chi ddim eisiau gweld bobl, chi'n gallu mynd i Tesco 24 hour, dych chi'n ganol nos, a mae'n anebygol newch chi ddod ar draws rhywun chi'n nabod, ond chi beth yn gwybod. Ond dyna be mae hi'n neud fan hyn. Mae hi'n mynd ar adeg le fydd hi ddim yn cyfarfod â bobl eraill. Mae hi'n ynysig, isolated.
A pam bod hi'n cuddio te? Mae'r awgrym bod hi yn cuddio achos bod hi ddim yn cael ei derbyn, bod hi wedi cael ei gwrthod gan y gymdeithas o'i chwmpas hi, rejection. Dyn ni ddim yn gwybod lot am ei bywyd hi, ond mae'n amlwg bod hi ar yr ymylon yn unig a falle bod yna ryw sefyllfa yn ei bywyd hi, dewn ni mlaen at hwn y funud, wedi achosi hyn. Felly, o'r hynna i gyd, yn gallu gweld mae lot o barriers rhwng hi a Iesu, ond nath Iesu dal mynd ati hi. Oedd Iesu'n cael ei weld yn barod fel dyn sanctaidd, oedd yn arwen bobl nôl at Dduw, ond eto mae e'n eistedd lawr gyda merch, Samariad, ac yn gofyn iddi hi rhoi dŵr iddo fe. Yn gofyn iddi hi am gymwynas, mab Duw, yn eistedd lawr gyda rhywun o hollol ar ymylon cymdeithas ac yn gofyn am gymwynas. A mae hyn yn syth yn dangos i ni pa fath o Dduw sydd gyda ni. Oedd hi'n trial cuddio wrth Iesu, oedd hi'n trial cuddio wrth bobl, oddi wrth gymdeithas, ond mae Iesu yn ei gweld hi. A mae Iesu yn mynd ati hi. A mae hyn di atgoffa fi o hanes yn Genesis am ferch o'r enw Hagar. A na i ddim yn mewn i'r hanes, ond mae hi yn mynd trwy amser caled iawn, Hagar. Ond mae Duw yn ei gweld hi yn yr amser anodd yna. Ac yn ei gweld hi ac yn siarad gyda hi. A mae Hagar yn gweud bod hi wedi cyfarfod gyda Elroi, sef y Duw sy'n edrych arna i. A mae hi'n dweud, ydw i wir wedi gweld y Duw sy'n edrych ar fy ôl i. Mae'n Duw ni yn Dduw sy'n gweld ni yn ein angen mwyaf, sy'n gweld ni ar ein gwanaf. A mae e dal yn dod ato ni, cyn gwahodd ni ato fe. A weithiau dyn ni'n trio cuddio oddi wrth Dduw, weithiau dyn ni'n trio cuddio achos bod ni'n gwybod bod ni wedi pechu'n erbyn e, bod ni'n gwybod bod ni wedi gadael e lawr, a dyn ni'n trio creu barriers. A weithiau dyn ni'n gwneud hynna trwy just ffeindio distractions a gwneud pethau sy'n eto just yn gwahanu ni oddi wrth Dduw. Ond mae Iesu'n gallu dod ato ni, torri trwy'r pethau yna a dod ato ni. Mae Iesu yn gofyn iddi hi am ddiod o ddŵr. A mae hi'n troi rownd a dweud, dos gen ti ddim bwced hyd yn oed. A mae Iesu'n ymateb, tase ti ond yn gwybod beth sydd gan Dduw i'w roi i ti, a phwy ydw i sy'n gofyn i ti am ddiod, ti fyddai'n gofyn wedyn, a byddwn ni'n rhoi dŵr bywiol i ti. Nawr, maen nhw'n siarad, mae'r sgwrs ma'n digwydd ar sawl lefel gwahanol. Mae hi yn amlwg yn edrych ar be mae fe angen i ôl y dŵr yn ymarferol. Ond mae Iesu'n siarad yn termau ysbrydol yn dydy. So mae'r sgwrs yn lefel bydol, ond mae Iesu'n siarad ar lefel ysbrydol. A mae'r cliw i hynna i ni yn y ffaith bod e'n defnyddio'r gair bywiol. Felly pam oedd pobl yn sôn am dŵr bywiol, oedden nhw fel arfer yn siarad am dŵr oedd yn rhedeg, dŵr ffres, dŵr falle o'r nant neu yr afon. Dim dŵr oedd wedi bod yn y pydew fel oedden nhw'n codi nawr, falle dŵr falle bach, mwy budur, wedi bod yn aros, mwy stagnant. A oedd yn siarad am y dŵr oedd yn ffres, a mae'n defnyddio yr delwedd yma i siarad am bywyd ysbrydol. So symbol yw'r dŵr bywiol o'r bywyd newydd mae Iesu'n ei gynnig i unrhyw un. Pwy bynnag ydyn nhw, fel ni'n gweld yn y stori yma. Beth bynnag yw ei gorffennol nhw, beth bynnag yw ei amgylchiadau nhw. A bydd y dŵr yma, y ddewyd Iesu, yw bod y dŵr bywiol yma, nid jyst yn torri syched chi, yn ateb eich anghenion chi, bydd e'n troi yn ffynon o mewn ni, i'n adnewyddu ni, i'n refresio ni gyda'r bywyd newydd mae dim ond Iesu yn gallu ei roi. Nawr mae Iesu'n sôn eto am y dŵr bywiol yma nes mlaen yn Efengel Ioan, yn llyfr Ioan yn y Beibl. Mae Iesu'n sôn am y ffrydiau o ddŵr sy'n troi'n bywyd o fewn rhywun. Ond mae Ioan yn esbonio nes ymlaen
taw siarad am yr ysbryd glân oedd Iesu pan oedd yn siarad am y dŵr yma'n troi'n fywyd o mewn ni. Nawr, i'r fenyw, dwi'n siŵr oedd y popeth yn swnio beth bach yn cryptic a ddim yn siŵr iawn beth sy'n mewn mlaen. Ond mae hi eisiau gwybod mwy. Mae Iesu wedi dal i sylw hi. A mae hi fel se hi'n confused, dyw hi ddim yn gwybod beth mae eisiau, ond mae hi'n gwybod bod ei bywyd hi'n llanast. Mae hi'n gwybod bod hi angen rhywbeth. A be mae Iesu'n gweud yw, mae gen ti ddŵr fan hyn, ond mae gyda fi lot mwy na beth sy'n angen arna ti. Dwi'n rhoi bywyd llawn i bobl sy'n dod ata i. Dwi'n rhoi bywyd newydd iddyn nhw. Dwi'n rhoi bywyd sy'n troi yn ffrwd o'i fewn nhw, sy'n troi'n fywyd tragwyddol. A mae hwnna jyst anhygoel bod Iesu'n gwahodd ni gyd i gael y dŵr bywiol na wrtho fe. Rhywbeth mae e'n rhoi allan o'i gariad ei hunan. Felly, da ni'n mynd flaen i ddarllen nawr y rhan nesaf. Meddai'r wraig wrtho, Syr, rho beth o'r dŵr hwnnw i mi. Fi dim syched arna i wedyn, a fi dim rhaid i mi ddalatu i ddod yma i nôl dŵr. Yna dwedodd Iesu wrthi, dos i nôl dy ŵr, a thyr dy nôl yma wedyn. Does gen i ddim gŵr, meddai'r wraig. Ti'n iawn, meddai Iesu wrthi. Does gen ti ddim gŵr, y gwir ydy dy fod wedi cael 5 o wir, a ti ddim yn briod i'r dyn sy'n byw gyda ti bellach. Ti wedi dweud y gwir. Dwi'n gweld dy fod ti'n broffwyd, syr, meddai'r wraig. Dwed wrtha i, roedd yn hynafiaid ni'r Samariaid yn addoli ar y mynydd hwn, ond i chi'r Iddewon yn mynnu mai Jerusalem ydy'r lle iawn i addoli. Atebodd Iesu, cred fi, mae'r amser yn dod pan fydd pobl ddim yn addoli'r tad yma ar y mynydd hwn nac yn Jerusalem chwaith. Dych chi'r Samariaid ddim yn gwybod beth dych chi'n ei addoli go iawn. Dyn ni'r Iddewon yn nabod y Duw dyn ni'n ei addoli, a mae drwy'r Iddewon mae achubiaeth Duw yn dod. Ond mae'r amser yn dod ac mae yma'n barod pan fydd ysbryd Duw yn galluogi pobl i addoli Duw fel y mae mewn gwirionedd. Pobl sy'n ei addoli fel hyn sydd gan Dduw eisiau. Pobl sy'n ei addoli fel hyn sydd gan Dduw eisiau. Ysbryd ydy Duw, ac ysbryd Duw sy'n galluogi pobl i addoli Duw fel y mae mewn gwirionedd. Meddai'r wraig, dwi'n gwybod fod y Meseia, sy'n golygu yr un sydd wedi eneinio'n frenin, yn dod. Pan ddaw bydd yn esbonio popeth i ni. Fi ydy meddai Iesu wrthi, yr un sy'n siarad â ti. Felly yn y rhan yma, ni'n cael insight sydd yn o dyfnach mewn i fywyd y ferch. A dyna beth sy'n dod yn amlwg, pam ni'n dod yn agosach at Iesu, mae pwy ydyn ni go iawn, yn beien ni, yn pechodau ni, yn problemau ni, yn llanas ni, yn dod yn amlwg. Achos wrth dod yn agosach at Iesu yn ei berffeithrwydd, i ni'n gweld mor amherffaith ydyn ni. Wrth i ni gymryd dŵr bywiol Iesu, mae'n rhaid i ni cael gwared ar yr hen ddŵr budur sydd ynddo ni. Nawr mae Iesu yn gwybod yn union beth sydd wedi bod mewn ymlaen yn bywyd y ferch yma. Mae wedi cael 5 gŵr, dyw hi ddim yn briod ar dyn mae hi'n byw gyda'r hyn o bryd. A dyn ni ddim yn gwybod yn union beth yw'r backstory, dyn ni'n gwybod yn union beth sydd wedi digwydd. Does dim sôn bod y gwir wedi marw, felly bod hi wedi cael ysgariad, felly ysgariad ffurfiol, anffurfiol. Ond ni yn gwybod be bydde effaith hyn ar y ferch. Dyn ni'n gwybod oedd merched ddim yn cael lot o statws yn y gymdeithas, ac os oedd hi wedi cael sawl gŵr, oedd hi gwerth hi yn gymdeithasol yn mynd yn llai a llai trwy'r amser. Nawr, dyn ni ddim yn gwybod oedd hi ffechod hi, bai hi yn rhan o beth oedd wedi digwydd, neu falle oedd yr dynion yma wedi pechu yn ei herbyn hi, siŵr fod cyfuniad o hynna. Ond dyn ni yn gallu gweld oedd hi yn cario
y baich o effaith hyn ar ei bywyd hi, o ran ei sefyllfa hi yn y gymdeithas. Dan ni'n gallu gweld hefyd oedd na trauma emosiynol oedd hi'n cario, ac efallai oedd y trauma yna yn gwneud pob perthynas newydd oedd hi'n cael yn anoddach. Oedd hi yn cydnabod, oedd hi'n gallu gweld oedd ei bywyd yn llanast, ond oedd Iesu dal yn gwahodd ata hi, a oedd e'n dal yn mynd ati hi ac yn rhoi gwybod iddi, fi'n gwybod yn union beth sydd wedi digwydd i ti, dwi'n gwybod dy sefyllfa di, ond oedd e dal yn mynd ati. Oedd e wedi wneud hyn i Nathanael yn gynharach yn y llyfr, oedd e wedi dangos i Nathanael bod e wedi gweld fe'n eistedd dan y goeden ffigus. Ond yma mae y ferch yn ymateb yn wahanol iawn. Felly mae Iesu'n dangos iddi, dwi'n gwybod popeth amdana ti. Ond wrth bod Iesu'n trio cael y sgwrs fwy dwys yna gyda hi, mae hi'n rhoi mwy cwestiwn oedd yn rhyw fath o smoke screen lan. Mae'n trio cuddio eto. Bod hi wyneb yn wyneb i Iesu, mae'n trio cuddio eto. A pa ffordd well o guddio a rhedeg oddi wrth sefyllfa bersonol yn y sgwrs yma na gofyn cwestiwn crefyddol. A dyn ni yng Nghymru, fi'n meddwl, bach o experts ar hyn, achos yn aml iawn pam dyn ni yn trio cael sgwrs ysbrydol, personol, falle mae sawl o'n un o'n ni wedi cael y profiad o rywun yn troi rownd a troi ei fod yn grefyddol, neu fod am, pa enwad maen nhw'n mynd iddo, neu pa fath o gapel maen nhw'n mynd iddo, neu gofyn rhyw gwestiwn crefyddol, does dim rili'n berthnasol i'w sefyllfa personol nhw. Enghraifft, chi'n trio cael sgwrs personol gyda rhywun, a fath o bethau byddwch chi'n clywed, wel, oedd mam yn annibynnwr, oedd dad yn mynd i capel hen gorff, pa capel ddylwn ni fynd iddo? Dyna'r type o cwestiwn mae hi'n gofyn, ble dylen ni addoli. Ond dim dyna'r sgwrs mae Iesu eisiau cael gyda hi. Mae eisiau cael sgwrs gyda hi am addoliad o'r galon. Nid cwestiwn crefyddol sy'n poeni Iesu, ond cwestiwn am ei chalon hi. A mae Iesu'n arwain y trafodaeth nôl at pwynt llawer mwy pwysig na ble ni'n addoli, ond yn agwedd ni fel addolwyr. Na i jyst gweud yr adnod yma eto. Mae Iesu'n dweud, ond mae amser yn dod ac mae yma'n barod pan fydd ysbryd Duw yn galluogi pobl i addoli Duw fel y mae mewn gwirionedd. Pobl sy'n ei addoli fel hyn sydd gan Dduw eisiau. Ysbryd ydy Duw, ac ysbryd ydy Duw sy'n galluogi pobl i addoli Duw fel y mae mewn gwirionedd. Felly, dyw'r Duw byw ddim yn gallu cael ei ddal mewn lle daearyddol neu mewn adeilad. Mae e uwch ben hynna i gyd. Felly chi'n gallu dychmygu rhywun sydd wedi sgwennu drama enghraifft. Mae'r holl bresennol, mae'n awdur yn holl bresennol, ond mae e uwch ben beth sy'n actually'n digwydd ar y llwyfan. Ond beth sy'n anhygol am cynllun Duw yw bod fe fel awdur y ddrama wedi dewis dod mewn yn prif gymeriad i'r drama. Na i roi bach o cyd-destun fan hyn, achos fi'n meddwl mae'n rili bwysig sylweddoli bod gyda ni Dduw fan hyn mewn cnawd yn Iesu Grist. A yn yr Hen Testament, oedd y goriwch naturiol, y supernatural, yn cyfarfod a'r naturiol mewn adeilad ffisegol. Felly oedd Duw yn bresennol yn y deml. A oedd yn lle oedd bobl yn gallu dod dan amodau arbennig, oedd na limited access i Dduw trwy y deml. Achos oedd e mewn lle penodol, oedd rhaid nhw fynd trwy rituals arbennig i cael mewn i'r deml i gyfarfod â Duw. Ond yn y Testament Newydd, mae'r dwyfol, y goriwch naturiol, yn cyfarfod a'r naturiol mewn corff, mewn cnawd physical. Lle does dim amodau arbennig, mae yna unlimited access i Dduw trwy Iesu. A mae pobl yn gallu cwrdd â Duw yn ei holl agoniant yn Iesu Grist.
A dyna beth sy'n digwydd fan hyn. Dyna beth sy'n mor anhygol am cyfarfyddiad Iesu gyda'r ferch yma, ond gyda'r holl bobl yn y Testament Newydd a gyda ni heddi. Trwy Iesu Grist, dyn ni yn gallu cael yr unlimited access yma i Dduw. Dyn ni'n gallu dod ato fe. Mae Duw, does dim angen i ni fynd i'r deml, does dim angen i fynd i'r adeilad i gyfarfod Duw. Mae Duw wedi dod i mewn i deml o gig a gwaed i gyfarfod â ni. A mae Iesu yn cadarnhau taw fe yw y Meseia i'r ferch yma. Rhywbeth o Duw di addo wneud yn bosib. Mae hi'n cyfarfod Duw fel dyn, wyneb yn wyneb, a derbyn pwy yw e ac yn gweld pwy yw e drost ei hunan. Felly, jyst yr darlleniad ola, beth sy'n digwydd ar diwedd y stori, na i ddim darllen bob adnod, ond mae'r disgyblion yn dod nôl at Iesu a maen nhw jyst yn rhyfeddu bod e'n siarad gyda'r ferch yma. Pam ti'n siarad gyda hi? Maen nhw'n gofyn iddo fe. A mae'r wraig yn mynd yn ôl i'r pentre. Mae adnod 28 yn dweud, dwedodd wrth y bobl yno, dewch i weld dyn oedd yn gwybod popeth amdana i. Allai fod y Meseia, tybed? Felly dyma'r bobl yn mynd allan o'r pentre i gyfarfod Iesu. A rhai adnodau'n ddiweddarach, roedd nifer o Samariaid y pentre wedi credu yn Iesu, o am fod y wraig wedi dweud, roedd yn gwybod popeth amdana i. Felly pan ddaethon nhw ato, dyma nhw'n annog i aros gyda nhw ac arhosodd yno am 2 ddiwrnod. Daeth llawer iawn mwy o bobl i gredu ynddo ar ôl clywed beth oedd ganddo i'w ddweud. A dyma nhw'n dweud wrth y wraig, di ni ddim yn credu o achos beth ddwedais di bellach. Di ni wedi glywed ein hunain ac yn reit siŵr mae'r dyn yma ydi achubwr y byd. Felly mae yna newid masif wedi digwydd yma. Mae hi wedi dod wyneb yn wyneb â Iesu. A mae hi'n rhedeg nôl i'r pentre lle oedd hi'n byw. At y bobl oedd hi wedi bod yn osgoi, os chi'n cofio ar dechrau'r stori. A mae hi'n rhedeg i mewn ac yn dweud wrth bobl am pwy oedd hi wedi gyfarfod. Bod e'n gwybod popeth amdani hi a bod ganddo fe awdurdod nefol. Bod hi'n gwybod taw fe oedd y Meseia. A maen nhw'n gwahodd Iesu mewn i'r pentre a mae lot o bobl yn dod i gredu ynddo fe. A mae lot o bobl yn gweld y wraig yma fel un o'r merched oedd di dechrau efengylu gyntaf am Iesu. Bod hi di dweud wrth bobl am Iesu a di arwen bobl ato fe. A oedd hi'r person mwyaf yn likely yn doedd pam ydych chi'n meddwl am y peth. Bod taw hi o bawb yn y pentre oedd Iesu di estyn allan ato a taw hi o bawb oedd wedi mynd at bobl ac wedi dangos pobl pwy oedd Iesu. Felly, fi jyst yn mynd i gloi, jyst mynd nôl dros rhai pwyntiau dwi'n meddwl sy'n rili bwysig i ni gofio bore yma. Yn gyntaf, yn syml iawn, da ni'n gallu dod at Iesu fel yda ni. Da ni'n gallu dod at Iesu yn bobl sy'n llawn cywilydd, shame, yn bobl sydd wedi bod trwy pethau anodd fel trauma. Da ni'n gallu dod gyda'n teimladau o gael rejection fel oedd y ferch yma. A da ni'n gallu cyflwyno hwnna i gyd i Iesu. Mae Iesu'n gweld y pethau yma. Mae e'n gweld ni, mae'n gweld beth da ni wedi bod trwyddo, ond mae fe eisiau cyfarfod ni lle yda ni. Yn cyfarfod ni yn ein hangen ni. Da ni hefyd yn gallu bod yn bobl sydd falle'n ofn mynd at Dduw. Da ni'n gallu creu barriers yn hunain fel oedd hon yn creu cwestiynau, yn trial osgoi cwestiwn gan Iesu. A da ni'n gallu creu barriers rhwngddo ni a Iesu hefyd. A da ni'n gallu bod yn ofn Iesu'n torri mewn i'n bywyd ni, achos bod hwnna'n just gormod y disruption i ni. Ond mae'r dŵr bywiol mae Iesu'n cynnig werth e. Mae'r dŵr bywiol mae Iesu'n cynnig yn iachawol.
Da ni'n methu sortio llanast yn hynna allan. Ond da ni'n gallu edrych ar Iesu a gweld fe y brenin brenhinoedd, a chibwr, iachawdwr, yr un sy'n iachau, yr un y tad tragwyddol, tywysog tangnefedd, mab Duw. A pan da ni'n gweld pwy yw da ni'n gallu gweld wedyn pwy da ni. Pobl sy'n cael yn caru gan y gwaredwr, gan y brenin mawr, gan Dduw. Da ni hefyd, wrth gymryd y dŵr bywiol, fan o'n i'n gweud, da ni angen cael gwared y dŵr bydyr. A da ni angen dod at Iesu. Naill ai am y tro cynta, neu eto yn dod ato fe i gyflwyno ein pechodau, ein beiau. Da ni'n gwybod bod ni'n pechu yn erbyn Duw. Da ni'n gwybod bod ni'n gwneud pethau'n anghywir. Da ni'n gwybod bod ni'n bodloni ar dŵr bydyr, ar dŵr brwnt, fydden ni'n gweud, yn y de. Dŵr bydyr, dŵr sydd wedi bod yn sefyll yn hytrach na ymdrochi, yn hytrach na cael yn adnewyddu gan ei ddŵr bywiol ffres Da ni'n gallu dod i'r man yna yn ddyddiol. A mae Iesu, da ni'n gwybod bod Iesu wedi cymryd y pethau yna oddi wrthon ni. Sut? Achos da ni'n gwybod iddo fe farw ar groes, iddo fe roi fywyd lawr drosto ni, iddo fe farw dros y pechodau ni, y pethau da ni wedi gwneud o le, y pethau sy'n gwahanu ni wrth Dduw. Ac mae e'n cymryd y dŵr bydyr yna wrthon ni ac yn llenwi ni o'r newydd gyda'r dŵr bywiol. Ydyn ni eisiau cael y refreshment yna bore yma? Ydyn ni eisiau cael yn llenwi gyda'r dŵr sy'n rhoi'n ffynon fyw o mewn ni? Mae Salm 36 yn dweud, oherwydd gyda thi y mae ffynon bywyd ac yn doleini di y gwelwn doleini. Ac ar ddiwedd y stori, mae yna newid i bod y mywyd y ferch yma. Mae yna newid mawr di bod. Ond, dyw amgylchiadau hi falle di newid. Mae hi dal yn byw yn yr un pentre. Mae hi dal gyda statws isel yn y gymdeithas. Ond mae identity hi wedi newid. Mae hi nawr yn gwybod pwy yw y Meseia. Mae hi wedi cyfarfod Mae hi wedi dod ati hi. A mae hwnna jyst yn cael newid, yn bones yn cael newid anferth yn ei bywyd hi. Mae hi gyda'r hyder i redeg nôl i'r pentre i gyhoeddi bod hi wedi cyfarfod y Meseia. Felly mae beth sydd wedi digwydd i hi yn y gorffennol ddim o reidrwydd beth yw ei dyfodol yn mynd i fod. Achos mae yna shift mawr yn pwy yw hi. Pwy mae hi'n gwybod yw hi. Mae hi'n ferch i'r brenin. Mae hi yn cael ei charu a'i gwerthfawrogi yn enfawr. Felly, os da ni'n gwybod pwy ydyn ni, da ni'n gallu dod at Dduw. Trwy edrych ar Iesu, da ni'n gallu gweld pwy ydyn ni. Pobl wedi'n caru, pobl mae Duw yn gwahodd ni berthynas. Pobl sy'n cael y fraint o derbyn y dŵr bywiol refreshing yma. Felly, dyn ni jyst yn mynd i orffen yn gweddio. A falle bod chi bore yma yn teimlo bod chi angen jyst yr dŵr bywiol yma eto. Falle bod chi yn cario y dŵr bydyr yma o gwmpas da chi a da chi eisiau rhoi e lawr a da chi eisiau cymryd y dŵr bywiol. Wel, mae Iesu'n gwahodd chi i wneud yna bore yma. Falle bod chi fel y wraig yma yn cario lot o bethau anodd, yn cario pryderon, yn cario ofn, rejection. Ond mae Iesu bore yma yn gwahodd chi i roi y pethau yna iddo fe ac i weld am pwy ydyw yr achubwr, y iachawdwr. A hefyd, da ni jyst yn cael ein rhyddhau i fod y bobl mae Duw eisiau ni fod.
Ond da ni methu wneud na ar ben yn hunain, ni'n gallu wneud hynna yn nerth Iesu. Felly gawn ni weddio. O Dduw Dad, da ni'n diolch bod ti'n Dduw sy'n cyfarfod ni yn ble ydyn ni. Da ni'n diolch Arglwydd, da ni ddim yn goffo ffeindio atebion o fewn ni'n hunain. Da ni'n gwybod bod ni'n bobl sy'n methu, da ni'n gwybod bod ni'n bobl sy'n llanast. Da ni'n gwybod bod ni'n bobl sy'n yfed o dŵr bydyr yn lot rhy aml. A Arglwydd, da ni'n gofyn bore yma i ti fod yma gyda ni. Da ni'n gofyn Arglwydd i ti siarad mewn i'n bywydau ni, pwyntio allan i ni be da ni angen rhoi i ti. So fi jyst yn gweddio nawr am unrhyw un sy'n eisiau handio rhywbeth drosto i Iesu. Mae Iesu, diolch Iesu dy fod ti'n iachawdwr. Diolch dy fod ti'n frenin sy'n gwahodd ni ato ni yn ein methiant, yn ein cywilydd. Diolch bod ni'n gallu rhoi'r pethau hyn wrth y groes. Wrth dy draed i. Wrth draed y gwaredwr. Diolch bod gwaed y groes yn ddigon. Diolch bod y gwaith wedi orffen ar y groes. Da ni'n diolch hefyd am y bywyd newydd sy'n ar gael trwyddo ti. Felly da ni'n Arglwydd, dwi'n gweddio dros unrhyw un sydd angen cymryd y dŵr bywiol wrtho ti. Arglwydd, da ni'n derbyn y dŵr bywiol. Da ni'n derbyn y bywyd newydd. Dim ond ti sy'n gallu roi achos pwy wyt ti. Arglwydd, da ni jyst yn diolch i ti bod ti'n cynnig rhyddid i ni. Gweitha am ffeileddau ni, gweitha pethau da ni dal yn cael yn wrong, Arglwydd. Ti yn cynnig rhyddid i ni. Ti yn cynnig refreshment i ni. Ti'n cynnig adnewyddiad i ni. Achos ti'n Dduw grasol. Ti'n Dduw cariad. Ti'n Dduw sy'n eisiau cerdded gyda ni drwy fywyd. So Arglwydd, wnei di helpu ni jyst i ymdrochi yn dy gariad i bore yma. I yfed o'r dŵr bywiol. Ac i cael yn rhyddhau i'r bobl ti eisiau ni fod. Yn enw Iesu. Amen.